Þeir voru velkomin í skólarusti! Hérna, við erum hérna að keppa Hjólahansskóli og Austurskýtskóli. Austurskýtskóli. Þau ætla hérna að keppa í liftingum. Þetta verður æsi spennandi. Þetta er ekki sína hvernig maður á að gera það í alvegurinni. Gerðu þetta að gera eitthvað tilbúin. Gerðu þetta tilbúin. Gerðu þetta tilbúin. Ætla ekki að fara við liftingum líka. Já. Reglurnar eru, það er stranglega bannað að hafa brúsa. 1, 2 og byrja. Það er æsi spennandi. Salka er enda tölvörð yfir. Sýttu yfir og sýttu. Við þökkum kallega fyrir okkur!